Historia deste local empezou que era unha barbería, meu pai, que acababa de vir de Bilbao, de estar traballando tamén de barbeiro e da mili, digamos. E entonces veu para aquí, colleu un local e empezou a traballar aquí, pois mira, eso polo ano no ano 59, dentro do Concello de San Sadurniño, non cabe duda que foi un lugar de reunión de moita xente, o sea, aquí acudía xente de todo o concello, de todas as parroquias, Nareío, Ferreira, Iglesia Feita, Santa Mariña do Monte. Sempre foi un ambiente moi familiar. A raíz de montar tamén o café bar ao lado da peluquería, pois a xente viña, cortábase o pelo, esperando, se xogaba unha partida mentre esperaba, daquela non había cita previa, non sabes? Xogaba unha partida, se tomaba un café, un tal... A xente estaba a gusto, disfrutaba, mezclaba o ocio co corte de pelo. Que fiesta? La de San Vicente de Placeite. Vicente. Ah, bueno, sí que me... Pues llevaba muchos años sin hacerse, ¿no? Ya la hicieron el año pasado. Estos mismos chicos. El último año cuando yo me he marchado, 44 años. Y estuvo muchos años sin hacer, no sé. El 1 de septiembre hizo 44 años que yo marché. Sí, sí, pero os la hicieron, después de eso, ¿eh? ¿Ya han hecho? Sí. Sí, porque yo me acuerdo de hacerla. Y yo tengo 35, o sea que me acuerdo. Que a lo mejor había 18 años que no se hacía. ¿Qué? ¿Cómo lo ves? Bien. Pues lista. Tu protesta ahora, ¿eh, cariño? Claro. O calla para siempre. Muy bien, muy bien. Vamos, Clotilda. A cinta. Ay. haces? Pon anuncio. Pois mira, pregúntale a ella que te lo explique mejor. Pon anuncio. No, estamos facendo un encontro audiovisual aquí en San Sadurniño Ah, e lo cada que vi un de del nós cartel de cine, ya lo estoy Eso, oyendo na cada un de cocina. nós está grabando un sitio, e eu Ah. estou grabando aquí. Vale. Se lo explica mejor ella que... Pero mucha calor aquí. Aquí no se para, estuvimos todo el rato la puerta cerrada. Ay, cerrada. E non se paraba. Cerrada en invierno, pero en este tiempo mi madre. No me acordaba ya, ¿eh? Sudo, ¿eh? Sí. Deja un minuto, que lo voy a hacer aquí a esta mujer y ya me pongo contigo. Yo casi que mejor eso trabajar. Sí, ah, sí, mejor. De vez en las patatas eran como... ¿Y dónde vais? Al campo de mi tío Pedro, porque los de Ferrol querían ir al campo para disfrutar del campo y mira. Voi, o canto do meu. Non sei como non me perdí. E despois ao final acabache aquí en San Sadurniño, eh? Acabei en San Sadurniño por mi padre e por mi madre. Se non, non me quedaba aquí. E máis, quedeime ben. Foime ben. Tuve dous mamíferos. Mamíferos lamelibranquios. Mamíferos lamelibranquios. Bueno, bueno. O cuco é como Tranquila, Alberto. É verdad. Así es ahora. Ah, farrillei, mas traballei. Por exemplo, os pelos, Moito, eh. e se o desempera que morreche. Sí, ó. Traballei moito. Hombre, todo cando subí aquí a casa e terrenos e todo, fun eu. E despois enseñei aqueles a cortar o pelo e a prepararse e aí están. Aceite, sí, que é un. A ver, algo máis? Sí, e despois de... Bueno, claro, aquí que tuve a barbería ao principio, barbería sin hogar, non, me parece. Alí abaixo. Alí abaixo, non? Eso que estaba, onde estaba eso? Empecé xunto ao cuartel vello. Aí xunto ao cuartel vello. Empecé alí nunha peluquería que alquilaban, que non era peluquería, aquilo era un cortello, pero eu tiña ferramenta boa. Eu tiña ferramenta boa e un sillón bon e trouxeno pa alí. Nomás alí non tiñan nada. Ai, ahora tira, no? Ya. Aquí chupa ben. A ver como está todo. Aí va a tamén, tamén sei. Comer moi ben conmigo. Cenar contigo. Bueno, xa non lo Claro, sí, Claro, ya sei que non está central pero xa. Ña. Cociñei con ela, pero despois non cociño. Parla castellano, parla lei que está na televisión, oh. Eu añoro eses tempos pasados. Bueno, os tempos pasados foron mellores, non? O sea, que é unha forma de dicilo. Non en canto a cantidad de xente, o sea, que ben, que estamos ben, pero sí que añoro aqueles tempos, aquel ambiente que aquí houbo, de verdad que sí. Pero bueno, toca vivir os tempos que tocan. Xa está, verdad? Igual ten que repetir, ten que salir. A ver, aí. E ahora eu lle digo. Acción. <laughs>